Pea ʻoku talitali lelei kimoutolu ʻi he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Tataka mo Tonga Tolu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sātisi, ʻi he ʻaho Sāpate ko eni hono 3 ʻo Sepitema, taʻu 2023. ʻIo, mālō hoʻomou mālō. Sai pē ko Mālō muʻa hoʻomou laumālie ki he ʻaho ni. ʻA e ʻaho Sāpate ko eni ko hono 17 ʻo e māhina ko Sepitema ʻo e taʻu 2023. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e Tonga kotoa pē ʻi he ngaluʻea mo e ngaluope, kae ʻumaʻā siʻi kāingalotu kotoa pē kau Kalisitiane ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani. ʻA e fakahohaʻa ko eni, fakataukei atu pē kimoutolu ki he kiʻi polokalama makehe ko eni he pongipongi Sāpate ko eni. ʻOku fai atu e fakahohaʻa ni mei he kiʻi falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Tataka mo Tonga Tolu, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sātisi. Ko e anga foki ʻo e kolo ni, ko e kāinga eni ʻo Tungī, ʻo Tataka mo Tonga ʻUluaki, ʻoku nau tokangaʻi nautolu ko ʻenau houʻeiki ko Tungī. Pea ko Tataka mo Tonga Ua, ko Sālote Maumau Taimi, pea ko Tataka mo Tonga Tolu eni, ko e tama ia ko ʻEtani Haʻamea Tukuʻaho. Pea naʻe kamata pē ʻa e lotu mei fika ʻuluaki ʻi he kuonga muʻa, hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi kāinga. Ko Misa Lole naʻe hake ʻi he hake kamataʻanga ʻo e siasi ʻi he fanga ko Neiafu mo e ʻapi ko Fakalaʻā ʻi he taʻu 1822. Kae hokohoko mai ʻo aʻu mai ki he taʻu 1940 tupu nai ʻosi e tau lahi. Pea toki fokotuʻu ai e fika ua, Tataka mo Tonga Ua. Pea ʻoku kei maau ai e ngāue, falelotu fakamanatu ia ʻo e Muliki Haʻamea. Pea toki aʻu mai ki he taʻu 1970 tupu, siʻi naʻe aʻu mai ai ʻa e mafola ʻa e lotu mo e nofo ʻa e kāinga ni ki he konga fakaʻosi ko ia e kolo Tataka mo Tonga Tolu. ʻA ia ʻoku taupotu ia ki ʻAlakifonua mo Pelehake, ngaahi tofiʻa ʻa e Tuʻi Pelehake. Ka ko e ʻaho ni ʻoku fiefia lahi ʻa e kiʻi kāingalotu ko eni ʻo Sātisi, pe ko Tataka mo Tonga Tolu, ke talitali lelei e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni. Pea ko ia ko e māhina mahuʻinga foki eni ko Haʻa Fafine ki he ngaahi malanga faka-Sepitema ʻenau taliui he māhina ni. Kamata pē mei he Sāpate ʻuluaki, kamata pē mei he Sāpate ʻuluaki. Pea hokohoko mai ngaahi taliui fakafoʻituitui he ngaahi kalasi ʻaho, pea pehē ki he ngaahi potu siasi. Pea aʻu mai ki he Sāpate ua, pea kuo kakato he Sāpate ua, uike kuo ʻosi, ʻa e taliui ʻa e potu ngoue ko eni ʻa Sātisi. Kātoa e houʻeiki fafine, ʻa e kau taumaʻa e kolosi, pea naʻe fakakakato he Sāpate kuo ʻosi. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku taliui fakatahataha e vāhenga ngāue ki Tataka mo Tonga ʻUluaki, kae toki fakahoko e efiafi. Ka ko e pongipongi ni, taimi 10, ʻe kamata ai ʻemau malanga fakaʻeiki. Pea ko e fefine malanga ʻoku lava mai mei Tataka mo Tonga Ua, ko Fīnau Mafi, taha pē kau fefine ʻo Tataka mo Tonga Ua, pea ko ia ʻoku ne fatongia ke malanga ʻo e pongipongi ni. Pea kakato mai heni ʻa e siʻi fānau lautohi faka-Sāpate, ko kinautolu eni ʻoku hivehiva talitali atu, pea ʻoku fakanonofo mai mo e kiʻi kāingalotu ni. Ko e tokolahi e kāingalotu ni, mau ʻi he toko 160 tupu pē nai. Pea ʻoku tupu vave ʻaupito, ka ʻoku lahi taha pē ki he fanga kiʻi fāmili iiki, ʻoku nau kei maʻu hoa mo e fānau ʻoku ʻi he kinitakāteni ʻo fai ʻaki e ngaahi akoʻanga. Ka ko e tuʻunga ia, ko e fanga mokopuna eni ʻo e kolo ni ʻoku nau nofo mai ki he vāhenga ni. Pea ka ko e koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni foki, ʻoku fai ai hono lotuʻi. Ko e foʻi kiʻi polokalama makehe ʻo e fāmili Moala ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e hokosia e tangataʻeiki ko eni ko Tēvita Moala, ko e matuʻotuʻa taha ia ʻi he kiʻi kāingalotu ni, ʻa hono taʻu 90. Toki hoko ia ʻapongipongi, ka ko e ʻaho ni ʻoku loto e fāmili ke fai ʻa hono fakaʻilongaʻi mo hono lotuʻi. Kae toki fakahoko ia he hili e malanga, ʻe toki hoko atu ki ai ʻetau polokalama ʻi he fanga ko ia ko ʻOholei. Pea ko e polokalama malanga eni he pongipongi ni. Pea ko e tangataʻeiki ē, ko Tēvita Kupa Fifita Moala. Pea ko ia pē foki naʻe langa e kiʻi fale ko eni, pea mo hono foha ko Siaosi Moala, ko siʻi mamaʻo atu ia. Kae ʻumaʻā e ʻapi nofoʻanga ko ia e faifekau, ʻoku hanga pē mei muʻa, pea mo e kiʻi holo he tafaʻaki. ʻA ia foki ko e potu siasi ni, naʻe kamata ia ʻe he tangataʻeiki ʻa Tēvita, ko faifekau ʻAisea Moala, ʻi heʻene mālōlō mai mei he ngāue, taʻu 1973, pea mahalo ko e 1974 pe 75 nai, naʻa ne kamata e kiʻi faingalotu ni koeʻuhi kamata ke lahi e liʻaki lotu ʻa e fānau, pea mo e toʻutupu, pea fokotuʻu ai e kāingalotu ko eni. Kae kehe ko e hiva talitali pē eni ʻo e kāingalotu ʻi he ʻaho ni ʻoku fakahoko atu pea mei he kiʻi funga moʻunga ko eni ʻoku ʻiloa pē ko Moʻui he Kelesi, kāingalotu e tama ko ʻEtani, mei Tatakamotonga 3, pea mau teuteu ke kamata e malanga ʻi he hoʻo tonu ʻa e 10. Kuo maau mai ʻa e fānau lautohi faka-Sāpate, pehē ki he Potungāue Talavou, pea pehē foki ki he kau hiva ʻa e siasi, kau tau maʻa e kolosi. ʻA e houʻeiki fafine ia faingalotu ni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamafola ko eni ʻi he angalelei ko ia e Broadcom Broadcasting, ʻa e FM 87.5, Makatohi pea mo Katalina, fakamālō lahi. Pea ʻoku lava mai foki mo e tangata hono Siasi Fusituʻa mei Nuʻusila. ʻA ia ko e tokangaʻi e letiō Tamaohi, ʻo fengāueʻaki ai pē pea mo e 87.5, ʻi hono fakamafola atu e ngaahi malanga, kae ʻumaʻā e ngaahi fakalotolahi kotoa pē, fakalaumālie, ʻo ʻikai ngata ai he ngaahi ongoongo mo e ngaahi fanongonongo ʻa e fonua ni ʻoku fakahoko atu ki hotau kāinga ʻi Nuʻusila mo e tapa kehekehe ʻo e kolope. Pea ko ia ʻoku lava mai Siaosi ke tokoni pē ki he kau ngāue ko ia ʻa e 87.5 he ʻaho ni. Ko ia ʻoku mau talitali lelei. Ko e hangē ko e fakahoa ʻanenai, ko e fefine malanga ko Fīnau Mafi. Ko e taha pē ia ʻo e houʻeiki fafine ʻo Tatakamotonga 2 ʻi he taliui Sepitema ʻo e taʻu ni. Pea ko e sekelitali foki eni he kiʻi ʻōfisi ko ia ʻo e fakafofonga Fale Alea ʻo e vāhenga ni, Tongatapu 9, 17 Toumoʻua, ko e minisitā ia ki he ngaahi ngāueʻanga lalahi. Pea ʻoku tokoni fakasekelitali ki ai ʻa Fīnau ʻi he ʻōfisi ia, ʻi he holo fatu ki Motulalo ʻi loto kolo, Tatakamotonga ʻUluaki. Ka ko ia ʻoku lava mai ke fai e malanga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e faifekau e potungāue, ko Faifekau Lotu Malamala, pea ko eni kuo ne siʻi lava mai ko hono hoa ko ʻAkosita, ko ai mo e kiʻi fānau. Pea nau kamata pehē ni he 2021, ʻo hokohoko mai ai ko e taʻu eni hono ua kuo lava. Fononga eni ki he taʻu hono tolu, ʻa e tokangaʻi e lotu ʻa e kiʻi potungāue ni. Pea ko e fakamāfana ko e pē kau ko hono moʻoni, naʻe ʻi heni foki e tangataʻeiki ko Sami Fungalei, naʻe siʻi toki mālōlō ʻi he konga kimuʻa e taʻu ni. Ka naʻe ʻosi aʻu pē mo ia ki he taʻu 90. Pea ko e mavahe pē mei he tangataʻeiki ko eni, Tēvita Moala, taʻu 90. Pea ko e pē ki he kau fineʻeiki ko Lusitina Koka, ʻoku ʻi he 80 tupu pē ia mo ia, pea pehē kia Vea, hoa ʻo Fehoko Mikaele, pea pehē kia Meleoni ʻAho, ʻoku kei laumālie pē ko e kiʻi houʻeiki fafine matuʻotuʻa ia ʻo e siasi, siʻi kei toe he ngaahi ʻaho ni, ko e ngaahi vāsi koula ia ʻo e faiʻanga lotu ni. Ka ko eni kuo ʻamanaki ke hoko ʻa e 10, pea kamata ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e anga pē ʻoku lelei atu e kiʻi fakahohaʻa ko eni ke fakataukei pē kia kimoutolu. Ko au Keith Moala pea mo e kau ngāue ko ē 87.5, ʻe fakataukei atu pē ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Ko e faifekau Lotu Malamala. Pea ko e tangataʻeiki ʻoku hoko ʻa hono taʻu 90 ʻi he ʻaho ni, Tēvita Kupa Fifita Moala. ʻE toki fakahoko pē hono lotu ʻi he ʻaho ko eni ia ki ʻOholei ʻi he konga hono ua e polokalama ʻo e ʻaho ni. Ka ʻi he houa ni te tau hanga pē ki he ngaahi polokalama maheni ʻo e ngaahi ouau ʻo e lotu mo e malanga fakalaumālie mo fakaʻeiʻeiki ʻo e ʻaho Sāpate, ʻa hono ngaahi koloa folofola, pea mo hono ngaahi himi ke tokoni ki ai, kae ʻumaʻā e ngaahi hiva mo e lotu mo e fakafetaʻi. ʻA ia ʻoku maheni ki ai e Tonga kotoa pē, ʻi he hoko ʻa e 10, Sāpate kotoa pē ʻi he kiʻi fonua ni, ʻoku tau makehe ai mei ha toe fonua. ʻOku tuʻu ʻa e meʻa kotoa, ka tau lava ki Saione, ʻo malangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e folofola. Pea ʻoku kau atu ai mo e kiʻi kāingalotu ko eni ʻo e ʻapi ko Sātisi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. kimautolu. Ko e sola mo e vūlangi pē, mamaʻo he fonua totonu. Mau fakavave pē ke aʻu ki homau nofoʻanga maʻu. Ka ko e hala fuʻu mamaʻo, ʻo lahi ʻa e afenga ai, ʻo ngongofua homau kakano he ngaahi mālie ʻo māmani, talu ai ʻemau lata heni, ʻo puli e fonua lelei. Veesi fakaʻosi. Sīsū ko homau fakaaʻu, ke toutou fai homau ueʻi. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana e fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Ke tau lotu. ʻOtua taʻengata ē, ʻoku mau hinga ʻi ho lalo vaʻe. He meʻa moʻui fuli pē ʻoku nau fepunou ē. ʻO kau ʻa langi mo māmani, he hiki ho fuʻu ngeia lahi. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai, ka ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona, ʻoku kilukilua ho ʻafioʻanga. Pea ʻoku tau mamaʻo atu, pea taʻemahakulea ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻemau moʻui ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Hoʻo kei toloi mo feʻunu ʻa ʻemau moʻui vaivai, ʻo mau aʻusia mai ʻa e ʻaho tapu ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku tala mai ʻe he punake, Ko e ʻaho ʻoku fai ai ʻa e hū. Ko e ʻaho ʻoku mau fefiohi ai pea mo e ʻAfiona. Ko e ʻaho ʻoku fakangalongalo ai mei homau loto ʻa e ngaahi ngāue ʻo e ʻaho ngofua. ʻIo, ka ko e ʻaho ʻoku tokonaki meʻa topono maʻa homau laumālie. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku tolonga pea taʻengata ʻa e kelei ʻa e ʻAfiona. Mau fefakamoʻoniʻaki ki he ʻaho ko eni. Ka ne taʻeʻoua ʻa e tataki ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai ʻa mautolu ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ʻemau moʻui ke taʻengata ki he ʻAfiona. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e ʻofa ʻoku taʻengata. Pea ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, naʻe ʻikai fanongonongo pe pōpoaki mai. Kae fakafetaʻi ko e ʻofa ʻa hoʻo ʻAfio, ko e ʻofa aʻu mai. Mau toloto monūʻia ʻi he māhina fakakoloa ko eni. Pea mo hono fuʻu tāpuaki. Ko e kelesi ʻa e ʻAfiona. Mau hinga lafalafa ʻi ho ʻao ʻEiki he pongipongi fakakoloa ko eni. ʻO mau fefakamoʻoniʻaki. Ko e kau angahala pē ʻa kimautolu. Ka mau tautapa ki he meesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke mau tafi e tonga ho finangalo. Ka ke hangai fofonga mai ke hū ʻa e kau tō ki lalo ko e kau angahala ko kimautolu. Hangai fofonga mai ʻe ʻOtua ko ia ko e ʻaho ko eni pea mo hono mahuʻinga. ʻA e koloa folofola. ʻAmanaki ke tūtūʻi pea hifoaki pea mei moʻunga ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ʻEiki ke mau tufi taufaʻao ai. Pea fakafonu ai ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu. Heiʻilo naʻa faifai ange ha taimi kuo mau hoko kotoa pē ko e ngaahi ipu mātuʻaki fili ʻa e ʻAfiona. Tāpuaki mai ʻe ʻOtua tamasiʻi ko ʻEtani. Kei fakakoloa ʻaki ʻa e ngaahi ʻaho. Ko ia ko e takavaha ʻoku fai ʻe fonua muli na. Tangataʻeiki faifekau ē, pehē ki ho siasi kuo nau lōnuku. ʻA e sola pea mo e vūlangi ʻoku mau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he ʻaho ko eni. Tuku ke mau fefakamoʻoniʻaki fakataha pea mo e fatu saame ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku tolonga pea taʻengata ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Kuo fai mai ʻemau ngaahi moʻui ʻo mau aʻusia mai ʻa e ʻaho ko eni. ʻOku mau hūfia atu ʻe ʻOtua ʻa e ʻaho ni pea mo hono ngaahi fatongia. Tuku ke tataki ʻe he ʻAfiona. Teuʻi ai homau loto mo homau laumālie. ʻE mahuʻinga mālie kiate kimautolu siʻi kau fefine ʻa e siasi. Ko homau mahuʻinga, ʻoku fakamahuʻingaʻi e loto fale ʻo e siasi. Tali ai homau ui. Fakafetaʻi ʻEiki ʻoku ke kei ʻomi pē faingamālie pea mo kimautolu. Neongo e langitamaki ʻemau fai angahala kae fakafetaʻi. ʻOku kei ui pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku teʻeki te ne tuku. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ʻōfaki homau loto mo homau laumālie. ʻA e ʻilonga ha folofola ʻe fakakoloa ʻaki kimautolu he ʻaho ko eni. Tuku ke kai mo inu ai homau laumālie. Mau hoko kotoa pē ko e kakai ʻoku mau fai pē meʻa ʻe taha. Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau meʻa hoko hono kotoa pē. Hāʻele mai ʻa e Laumālie ʻo tataki kimautolu pea mo e koloa folofola, mo e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ka mau muimui atu ʻo hoko pē ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Foaki atu ʻemau moʻui, ʻemau talēniti, fānau, fale pea mo e koloa. Fokotuʻu ai ho taloni pea tala ai ho fatongia. Lotu mo e hū ʻoku mau fai. Huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. taʻe mei he fakafetaʻi ʻo e pongipongí ni. Toʻo ia mei he 103 ʻo e ngaahi Saame. Hā ʻi he peesi 686, pea mo e 687 ʻo e Fuakava Motuʻa. Saame 103, tau fou pē ʻi he founga angamaheni. Tau lau fetaliaki pē pea tau toki lau fakakātoa ʻi he veesi hono 13. Ko e Saame ʻa Tēvita. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala fua pē, ʻa ia ʻoku ne faitoʻo ho ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻi he lelei ʻa hoʻo aʻuaʻu, tupu foʻou hangē ha ʻīkale ho talavou. Naʻa ne fakahā hono ngaahi founga kia Mōsese, pea ki haʻa ʻIsileli ʻene ngaahi ngāue. ʻE ʻikai fai ai pē ʻene tautea, pea ʻe ʻikai te ne tauhi ʻene ʻita ʻo taʻengata. He hangē ko e māʻolunga ʻa e langi ki he fonua, ʻoku pehē ʻa e lahi ʻo ʻene ʻaloʻofa kiate kinautolu ʻoku ʻapasia kiate ia. Hangē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe he ʻatamai ʻa e fānau ʻaʻana, pehē ʻoku fakaʻatuʻi ʻe Sihova ʻa e kakai ʻoku ʻapasia kiate ia. ʻĒmeni. Ko e ua ʻo e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu he pongipongi ni, ko e ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko Sēnesi, 50 ʻo e vahe, pea ko hono 15 ki he 21 ʻo e veesi. Sēnesi vahe 50, veesi 15 ki he 21, ʻa ia ʻoku pehē hono tohi. Pea ʻi he vakai ʻe he ngaahi tokoua ʻo Siosifa kuo pekia ʻenau tamai, naʻa nau pehē, Naʻa fai ha meʻa ʻe Siosifa kiate kitautolu, ʻio, ʻo mātuʻaki sāuni mai ʻa e kovi kotoa naʻa tau fai kiate ia. Ko ia naʻa nau fekau atu kia Siosifa ke fakahā, Naʻe tuʻutuʻuni ʻe hoʻo ʻeiki ʻi he teʻeki ke ne pekia ʻo pehē, Ko eni ʻa e lea te mou fai kia Siosifa, Tauange mo koe ke ke fakamolemole ʻa e hia ʻa hoʻo ngaahi tokoua mo ʻenau angahala, he naʻe kovi moʻoni ʻa e meʻa naʻa nau fai kiate koe. Pea ko ia, ke ke fakamolemole muʻa ʻa e hia ʻa e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻo hoʻo ʻeiki. Pea naʻe tangi ʻa Siosifa ʻi heʻenau lea pehē kiate ia. Pea naʻe ʻalu foki ʻa hono ngaahi tokoua, ʻo nau foʻohifo ʻi hono ʻao, ʻo nau pehē, Ko eni ko hoʻo kau tamaioʻeiki kimautolu. Pea pehē ʻe Siosifa kiate kinautolu, ʻOua te mou manavahē, he kuo u fetongi ʻa e ʻOtua. Ka ko kimautolu, naʻa mou tuʻutuʻuni ha kovi kiate au. Ka ko e ʻOtua, naʻa ne tuʻutuʻuni ia ko e lelei, koeʻuhi ke hoko ʻa e meʻa kuo hoko ni ʻa e fakamoʻui ʻo ha fuʻu kakai. Ko ia, ʻoua te mou manavahē, te u tauhi kimoutolu mo hoʻomou tamaioʻeiki. Pea naʻa ne fakanonga kinautolu ʻo fakafiemālie honau loto. ʻĒmeni. Fuakava Foʻou, ʻoku hā pē ia hono hiki tohi ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Loma, vahe 14, ʻa ia te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ʻo tuku ki hono 12. Loma vahe 14, veesi ʻuluaki ki he 12, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ko eni, ka ai ha taha ʻoku tui vaivai, mou fakakau mai pē, tapu ʻa e angaʻi ʻo ʻene ngaahi fakakaukau. ʻOku mālohi ʻa e tui ʻa ha taha ke kai ʻa e meʻa kotoa pē, ka ko siʻi vaivai ʻoku kai hamu pē. Ko ia ʻoku ne kai noa pē ke ʻoua te ne fakasīkakaʻi ʻa siʻi kai fakaʻehiʻehi. Pea ko siʻi kai fakaʻehiʻehi ke ʻoua te ne angaʻi ʻa ia ʻoku kai noa pē. He kuo fakakau mai pē ʻe he ʻOtua, ko hai tū koe ke ke angaʻi ʻa e tamaioʻeiki ʻa ha taha kehe? ʻOku ʻi heʻene ʻeiki ʻaʻana haʻane tuʻu pehinga. ʻA, te ne tuʻu pē, he ʻoku mafai ʻe heʻene ʻeiki ke poupou ia. Ko e meʻa ʻoku mamafa kiate ia ha ʻaho ʻe taha ʻi he ʻaho ʻe taha, ka ko e meʻa ʻoku tatau kiate ia ʻa e ʻaho kotoa pē. ʻE, ke takitaha ai ke pau ʻene fakakaukau ʻaʻana. Ko ia ʻoku ne tokangaʻi ʻa e ʻaho, ʻoku ne tokanga ki ai koeʻuhi ko e ʻEiki. Pea ko ia ʻoku ne kai noa pē, ʻoku ne kai koeʻuhi ko e ʻEiki. He ʻoku ne fai ai ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ko ia ʻoku ne kai fakaʻehiʻehi, ʻoku ne kai pehē koeʻuhi ko e ʻEiki, ʻo ne fai pē ʻene fakafetaʻi ki he ʻOtua. He talaʻehai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻoku moʻui maʻana, pea talaʻehai ʻoku ʻi ai hatau tokotaha ʻoku pekia maʻana pē. He kapau ʻoku tau moʻui, ʻoku tau moʻui maʻa e ʻEiki. Pea kapau ʻoku tau pekia, ʻoku tau pekia maʻa e ʻEiki. Ko ia, pe ʻoku tau moʻui, pe ʻoku tau pekia, ko e meʻa ʻa e ʻEiki pē ʻa kitautolu. Seuke, ko e meʻa ko ia naʻe pekia ki ai ʻa Kalaisi mo toe moʻui, koeʻuhi ke ne ʻeiki ki he pekia mo e moʻui fakatouʻosi. Pea ko koe na, ko e hā ʻoku ke angaʻi ai ho tokoua na? ʻIo, mo koe na, ko e hā ʻoku ke taʻetokaʻi ai ho tokoua na? He te tau hopo kotoa pē ʻi he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua. He kuo tohi, kuo folofola ʻa e ʻEiki, tangi ʻeku moʻui, ko e tui kotoa pē ʻe tūʻulutui kiate au, pea ko e ʻelelo kotoa pē te ne fai ʻene vete ki he ʻOtua. ʻAua, pea tā te tatau takitaha fai ha fakamatala ki he ʻOtua maʻata. ʻĒmeni. Ko e lēsoni fakaʻosi ʻe lau maʻatautolu ki he pongipongi ni, ʻoku hā ia he tohi ʻa Mātiu, vahe 18, veesi 21 ki he 35. Mātiu vahe 18, veesi 21 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Naʻe toki ʻunuʻunu atu ʻa Pita ʻo ne pehē kiate ia, ʻEiki, ʻe tuʻo fiha ʻa e faihala ʻa hoto tokoua kia kita, ka te fakamolemole pē? Tuʻo fitu ʻapē? Tali ʻe Sīsū, ʻOku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu, ka ʻo tuʻo fitu liunga ʻaki ʻa e 70. Ko ia, kuo hoko ʻo tatau ʻa e puleʻanga ʻo hēvani pea mo ha tangata, ko ha tuʻi, ʻa ia naʻa ne finangalo ke sivi ʻene kau tamaioʻeiki, pea ʻi heʻene kamata ʻa e sivi, naʻe ʻomi kiate ia ha tokotaha naʻe moʻua ki he talēniti ʻe 10,000. Pea ʻi he ʻikai haʻane meʻa ke totongi ʻaki, naʻe fekau ʻe heʻene ʻeiki ke fakatautuki ʻa ia mo hono uaifi, mo e fānau, mo ʻene meʻa kotoa, ke totongi ʻaki. Ka ka tō mapeʻe ʻa e tamaioʻeiki ʻo hū kiate ia ʻo ne pehē, Ke ke fakatotoka mai, pea te u totongi kotoa. Pea manavaʻofa ai ʻa e ʻeiki ʻa e tamaioʻeiki ko ia, ʻo ne tukuange ia, mo ne fakamolemole hono moʻua. Ka ʻi he ʻalu atu ʻa e tamaioʻeiki ko ia, naʻa ne ʻilo ha taha naʻe ʻi he kau ngāue mo ia, pea ko e tokotaha ia naʻe moʻua kiate ia ko e tenali ʻe 100, pea ne puke ia ʻo sisina hono kia, ʻo ne pehē, Kapau kuo ke moʻua, totongi. Ka ka tō mapeʻe ʻa e tokotaha ko ia naʻa na kau ngāue, ke ne kole kiate ia ʻo pehē, Ke ke fakatotoka mai, pea te u totongi kiate koe, ka naʻe ʻikai te ne tali ʻene kole. Ka ka ʻalu mei ai ʻo ne lī ki he pilīsone ʻa e tangata, kae ʻoua ke totongi ʻa e meʻa ʻoku ne moʻua ki ai. Ka ko kinautolu naʻa nau kaungā ngāue ʻi heʻenau vakai ʻa e meʻa kuo fai, naʻa nau mamahi ʻaupito ʻo nau ʻalu ʻo fakamatala ki heʻenau ʻeiki ʻa e meʻa kotoa kuo fai. Toki ui ange ʻa e tangata heʻene ʻeiki, ʻo ne pehē ki ai, ʻA e tamai ʻo e ʻeiki angakovi, naʻa ku fakamolemole koe ʻa e fuʻu moʻua ko ia kotoa ʻi hoʻo kole mai. ʻIkai naʻe mei totonu haʻo ʻofa mo koe kiate ia ʻoku mo kaungā ngāue, ʻo hangē ko ʻeku ʻofa ʻaku kiate koe? Pea tuputāmaki ʻa ʻene ʻeiki, ʻo ne tukuange ia ki he kau mamahi, kae ʻoua ke ne totongi ʻa e meʻa kotoa naʻa ne moʻua ki ai. ʻE pehē foki mo e fai ʻa ʻeku Tamai Fakalangi kiate kimoutolu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou fakamolemole takitaha hono tokoua ʻo fai ʻaki homou loto. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu lēsoni pongipongi ni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu fatongia e lotu kātoa mo haʻa matāpule. Tapu ki he malanga. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau. Tapu atu ki he kau taumaiā kolosi, Siasi ko Siasi ʻo Sātisi, tau kau fakataha pongipongi ko eni. Pehē ki he siʻi ngaahi tamai, talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. ʻAtu e fakatapu mavahe, Tēvita Moala, pehē ki hono fāmili, tau lōnuku ʻi he Saione pongipongi ko eni. Fakatapu ki he kau ngāue ko eni, tau kau fakataha ʻi he pongipongi ko eni. Kae puke faingamālie ko eni ke tala atu ai ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni ʻi he uike ni. ʻUluaki pē ko e ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fatongia ʻa e siasi kuo tau lākai mai mei he uike kuo tau situʻa ki ai, tau aʻusia e ʻaho ko eni. Ko e hili e malanga, te tau fononga atu leva ki ʻOholei, ko e ʻuhinga ko ʻetau fatongia ʻoku talitali mai mei ai. Ko e taliui ʻa e finemātuʻa, fai ʻa e efiafi ki Tatakamotonga 2. Hili e taliui, te mou toe foki mai pē ki holo. ʻOku ʻi ai ki Vaimomoko, kuo teuteu ke fakamokomoko ia kimoutolu. Fai pē ʻetau kalasi ʻaho ʻa e efiafi, ʻe kole pē ki he pule lautohi, ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fatongia ʻo e lautohi faka-Sāpate ʻi he Sāpate ʻuluaki. ʻOku mahalo kuo ʻosi ʻomai pē ʻi heʻetau tohi polokalama, mou kiʻi teuteu ange muʻa ki heʻetau polokalama ko ia. Te fakamanatu atu pē ʻetau ngāue ki he uike ni, ko e Mōnite, Hai Fehoko, Pulelulu, ʻAinise Pilivi, Falaite, Fīnau Moenoa, hengihengi Sāpate, Hai Fakaʻosi. Hili ʻetau tuʻutuʻuni pea hua mai ʻetau hiva, ʻe fai ʻetau lī paʻanga. Kau folau kotoa pē, ʻoku ʻi ai hamou sēniti heni, mou fakamolemole. Tuku ai pē ia heni ka tau toki ō tautolu, kuo ʻosi ʻi ai e meʻakai ʻoku talitali mai mei ʻOholei ke tau kai ai, kae tuku e sēniti ke maʻu he siasi. ʻI ai ha meʻa ʻe manatu ki ai faifekau, te ke fakamanatu mai, te u fakavavevave atu moʻui. Mālō. Kosipelite, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 248. Ko e Lima Family, feʻunga mo e paʻanga ʻe 3289, sēniti ʻe 70. Fakakātoa e paʻanga ʻo e ʻaho ni, 3537, sēniti ʻe 70. Mālō e paʻanga. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ʻemau Tamai, lau ʻitāniti ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu, ko ia ko e fakakoloa ʻa hoʻo ʻAfio. Aʻusia ai ʻa e Siasi ʻo Sātisi ʻa e māhina fakakoloa ko ē. Ka ko e māhina kuo fakamahuʻingaʻi makehe ai ʻa haʻa fafine. Mau kau ai ʻi he pātapata mo e fakafetaʻi ʻi he ʻofa feilaulau ʻa e ʻAfiona. Lave ai ʻa hoʻo siasi ʻi he pongipongi fakakoloa ʻoku mau ʻi ai. Ko e pongipongi ni, pea mo e paʻanga kuo fai ʻa hono foaki ʻe he ngaahi fāmili ʻo e siasi. Sēniti eni ʻoku maʻu meʻaʻofa mei ai ʻa e ʻEiki Palesiteni. Kae pehē ki he siʻi kau faifekau mo e kau sētuata kotoa pē ʻi Tonga ni, pea ʻoku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio. Hoko mai ʻe he ngaahi fāmili ʻo e siasi, neongo e lahi ʻa e ngaahi fatongia, ʻoku nau ʻomi ʻa e ʻofa ko ē ʻi heʻenau ʻiloʻilo pau ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai honau tuʻunga ʻa e fononga ʻoku nau fai. Tāpuekina ʻa e ngaahi ʻaofinima kotoa pē ʻoku fai ʻa hono hua ʻi he pongipongi ni. Lave ai ʻa e ʻEiki Palesiteni kae pehē ki he siʻi kau faifekau kotoa pē ʻi he meʻaʻofa kuo nau foaki, langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfio. Fakakakato e lotu ʻoku mau fai ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi te tau toe hiva ʻi he pongipongi ni, ko e 582 e himi, 582, kātaki ke mou meʻa ke tau hiva. ʻOku mau ʻilo ʻEiki, ko homau nafa ē, ke hanganaki sivi he taimi fua pē. Naʻa mo hoʻo fanga pele ʻe ʻikai siʻi lahakai, kae fai pē homau ʻeke ʻo toa e ʻahiʻahi. ʻEiki, taʻofi muʻa ʻa ʻemau alaʻaki, ke fou he veiveiua, ofi he ʻahiʻahi. Ka ai ha mei touʻia, Sīsū tokoni ofi, ʻo ʻoua liʻekina, kae ʻoua ke ʻosi. Veesi fakaʻosi. ʻE Sīsū, naʻa ke pole ke fakangatahia, ko e hala ia kuo mole, lava ʻa e vetekina. Kae ʻai pē ke ka anga, kae maʻu kotoa moʻou, kae hoko homau anga ko e koto faʻufoʻou. Amen. Kosipeli ʻa Mātiu, 18 vahe, veesi 22. Tali ʻe Sīsū, ʻOku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu. Ka ko e fitu, liunga ʻaki ʻa e 70. Kaveinga, ko e fika ʻo e fakamolemole, ko e fai ke hulu atu. Ko e Kosipeli ʻa Mātiu, ko e taha ia ha Kosipeli ʻoku tefito ʻa ʻene fakamamafa ke siofi ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku fai ʻaki ʻe Sīsū ʻa ʻene fakahoko ngāue ki he faʻahinga ʻo e tangata. Kae tautautefito ki he ngaahi meʻa fakaemafai. Pea ʻoku tuʻunga pehē ʻa e taukave kuo fai ʻe Mātiu he pongipongi ni, ki he ivi mo e mafai, kae ʻumaʻā ʻa e lāngilangi māfimafi mo e ngeia ʻo e ʻOtua, kuo fai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea naʻa mo ia, ʻoku sio ʻa Mātiu ki he lāngilangi ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he fakakaukau ko e tuʻi, ko e taha kuo pani, ko e Mīsaia ia. Pea ko e talanoa ʻe Mātiu ʻa e hā ʻa Sīsū ʻi heʻene Kosipeli, ʻoku hā mei ai ʻa e kanoloto ʻaki ʻa e mafai mo e lāngilangi ʻo e ʻOtua. ʻI he taimi tatau, ʻoku fakamoʻoni ʻa e tuʻunga Siu ʻoku hopo mei ai ʻa Mātiu, ke fakapapauʻi ʻaki ʻa e moʻoni ʻo e taukave ʻoku ne fai ʻi heʻene Kosipeli, ʻaki ʻa ʻene fakanofonofo, feinga ke fakanofonofo ʻa Sīsū, ko e taha pē ia ʻo e lito ʻo e hopo hake pē mei he loto fale ʻo haʻa Siu. Ko e taha eni ha ngaahi talanoa mahuʻinga ʻo e moʻui. Naʻe talatalaifale ʻaki ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako ʻo fekauʻaki mo e fakamolemole. Ko ia ʻoku hoko ʻa e moʻui ʻa Sīsū ko e puʻupuʻunga matavai ia ki he moʻui ʻa e Kalisitiane, ke fakahoko ʻaki ha ngaahi fatongia ʻoku ʻikai ala lava ke fai hano fakamolemoleʻi. ʻI he malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou feinga ke vahevahe ia ki he konga lalahi ʻe ua. ʻUluaki, mahuʻinga ʻo e tali ʻa e ʻEiki. Ua, ko e fakamolemole ke fai ke hulu atu. ʻUluaki, ko e mahuʻinga ʻo e tali ʻa e ʻEiki. ʻOku kamata ʻa e lēsoni ʻo e pongipongi ni ʻaki ʻa e ʻunuʻunu atu ʻa Pita ke fai ʻa e fehuʻi ko ia fekauʻaki pea mo e anga hono fai ʻo e fatongia fakamolemole. Ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni, ko ia ʻa e uho ʻoku tuʻa ki ai ʻa e talanoa fakatātā ʻoku hiki ʻe Mātiu heʻene Kosipeli. Ko e tali naʻe fai ʻe Sīsū kia Pita ke fai ʻa e fakamolemole ʻo fitu liunga 70. ʻOku faingofua ʻaupito ke tau tali ʻa e nāunau ʻoku fai ʻaki ʻe Sīsū ʻa ʻene tali ʻi he pongipongi ni. He ʻoku hoko tonu ia ʻi he vahaʻa taimi ʻoku tētē pea momoko ai ʻa e ʻofa ʻa e tokolahi. Pea tuʻunga mei ai ʻa e faingataʻa ʻo ʻete fakamolemoleʻi ha kovi ʻoku hoko mai kia kita. Ko e fika fitu, ko e fika faingofua. He naʻe matelau pē ʻa hono tuʻunga he ngaahi talanoa fakafika. Ko Ko e tuʻo fitu e faihala ʻa hoto kaungā pilikimi, ʻoku ʻuhinga pē ia ke fai ke tuʻo fitu ʻa ʻete fakamolemole. Ko e fika fitu, ʻoku ʻikai ko ha toʻo fakakonga ia ʻe Sīsū ʻa e tali ki he fehuʻi naʻe fai ʻe Pita. Ka ʻoku matamata ko e feʻungaʻanga eni ki he fehuʻi fakakonisēnisi naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Pita. Ko e fitu ki he moʻui ʻa Sīsū, ko e fika mahuʻinga ki he anga ʻenau nonofo. He ʻoku hoko ʻa e fitu ko e taha e fika mahuʻinga ia ke fai ai ʻenau mālōlō mo ʻenau hiki fakafetaʻi ki honau ʻOtua. ʻOku hoko ʻa e fitu ki he Siu ko ha vahaʻa taimi ia ke fai ai ʻenau kātoanga, kae tautautefito ki hono fakamanatu e ngaahi faʻahitaʻu. Ko e fika fitu, ko e fika ʻo e kakato mo e haohaoa fakaʻitāniti. Pea ʻoku poupou mai leva pea mo e 10, ʻo ne fakaʻilongaʻi ʻa e kakato fakamāmani ʻo e fika fakaʻitāniti, ko ia ko e fitu. Ko ia, ko e kakato fakaʻitāniti ʻoku talanoa ki ai ʻa Mātiu, ʻoku liunga ʻaki ʻa e haohaoa fakamāmani, pea ko hono tatau ko e taʻengata. Ko ia ko e fakamolemole, ko e koloa fakaʻitāniti, kae maʻu hono moʻoni. Ko hotau veesi malanga ia ʻi he houa ni. Tali pē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu, ka ʻo tuʻo fitu liunga ʻaki ʻa e 70. Ko e fika naʻe haʻu mo Pita kia Sīsū ko e fitu. Ko e fitu ʻoku fakaʻotua pē, he ko e fika ʻo e kakato. Hangē ko ia ʻoku talanoa ki ai e fakatupu. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani ʻi he ʻaho ʻe ono. ʻI he fitu e ʻaho naʻa ne mālōlō ai ke fakahaohaoaʻi ʻene fakatupu. Pea makatuʻunga mei ai ʻa e fai ʻo kakato ʻa ʻene ngaahi ngāue fakatupu. Ko e taʻu ʻe fitu leva, ko e taʻu ʻo e Siupeli. ʻO hangē ko ia, kuo fakatauʻatāinaʻi ai ʻa Sēkope ʻi heʻene ngāue taʻu fitu liunga ua ke maʻu ai hono uaifi. Ko e fononga ʻa e Siu ʻi he vahaʻa taimi ʻo e taʻu ʻe fitu liunga fitu, ʻe pau ke fakahoko kotoa ai ʻenau ngaahi fua fatongia hono kotoa pē. ʻA ia ko e taʻu ia hono 49. Pea ʻe hoko leva e taʻu 50, ko e taʻu ia ke fai ai hono siupeliʻi ʻa e ngāue kotoa pē kuo nau fakahoko ʻi he taʻu ʻe 49 kuo hili ange. Ko e fika fitu ʻi he taukave kuo fai ʻe Sīsū, naʻa ne tui naʻe fakahaohaoaʻi ia ʻi heʻene lea mei he kolosi. Ko e kotoa ia e ngaahi ʻuhinga ko ia, naʻe ʻuhinga fakamataʻifika pē ki he kau ako. Ka ko e kaveinga ia naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū ke fakamolemole ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kia Sīsū, ko e fakamolemole, ko e fika ia ʻoku taʻengata. Ko e lea fakamolemole, ko e fika fakalangi, ko e fakaʻitāniti. ʻOku ʻikai ko e fitu, ka ko e fakamolemole ʻi he tali ʻa Sīsū. Ko e lau mataʻifika, ko e meʻa naʻe manako ki ai kau Fālesi, ko ʻenau Fālesi, ko ʻenau tauhi fakamataʻifika mo e mataʻitohi ʻo e lao. Ko e laumālie pē naʻe ʻunuʻunu mai mo Pita kia Sīsū. Kae tali ʻe Sīsū, ko e fakavolevole, ko e fika ʻo ʻitāniti, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Konga hono ua, fakamolemole ke fai ke hulu atu. ʻI he pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke kei hoko e talanoa ko eni ke fai ha fakafekiki fakafika. Ka ʻoku hoko maʻu pē ngaahi fatongia ko ia ko ha amataki loa ke tuʻa ki ai ʻa e falala pea mo e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane ʻo e lolotonga ni. Naʻe fai ʻe Sīsū ʻa e talanoa mālie ko eni ʻo ʻuhinga ke talanoaʻi ʻa e tōtōʻonga ʻoku hoko, naʻe hoko ʻi he vahaʻa taimi ʻo e moʻui pea mo e ngāue ʻa Sīsū. ʻI he pongipongi ni, ko e fakatokanga mātuʻaki mahuʻinga moʻoni ʻa e talaloto moʻui ʻoku fai ʻe Sīsū ki he fehuʻi naʻe fai ʻe Pita. Ko e ʻātakai ʻo e kakai ʻoku talanoa ki ai e Kosipeli ʻa Mātiu, ko ha kakai ʻoku nau nofo ʻi he ngeʻesi ʻo e lotu, ʻo kumi tonuhia ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e moʻoni ʻoku nau piki ki ai. Ko kitautolu naʻe pau ki he mate mo e malaʻia taʻengata. He ko hotau lea ia ʻi he hili e tō ʻa e ʻuluaki mātuʻa. Naʻe pau ko e angahala pē kitautolu pea mo tupu talangataʻa. Pea ta nofo ai he vanu ʻo e mate mo e angahala ʻo tautapa ki he ʻOtua. ʻOku hangē ko e fehuʻi ʻo e pongipongi ni, ʻo toki fai ai e fakatotoka ʻa e ʻOtua ke tau fai ʻa hono fakamolemole. Ko ia ko e veesi malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke kei nofo ke tulia ha moʻoni fakaemāmani, ka ʻoku tulituli e taumuʻa ke fakapatonu ki he moʻui fakaʻitāniti. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ke fakamoʻoni ki he moʻui fakafika, ka naʻe haʻu ke fakamanatu mai ko kitaua naʻa ta moʻui pē ʻi heʻene fakamolemole. Naʻa ne haʻu ke hiki ʻetau moʻui mei he mataʻifika mo e mataʻitohi ʻo e lao. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Ko e fakamolemoleʻi kitaua ʻe he ʻOtua ke moʻui pea ke tolonga ʻene fakamolemole, pea toe fakaaʻu atu foki ʻene fakamolemole ki he toenga ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Naʻe ʻofa mai ʻa Sīsū ke ta ʻofa atu. Naʻe ʻikai te ne ʻofa mai ke langa ai haʻata faingamālie ki ha mafai pe fakaehauaʻi e kakai. Ka ke ta fakaaʻu atu ki hota kaungā pilikimi. Ko e ʻOtua ʻoku tau muimui ki ai, ko e ʻOtua mohu ʻi he meesi mo e faʻa fakamolemole. Ko ʻene fakamolemole ʻoku taʻengata. Kaungā pilikimi, ko e kuata mahuʻinga eni ʻoku tau aʻusia. Ko e kuata faka-Sepitema. Naʻe ʻikai ʻuhinga ʻeta kau ai ʻi haʻata koloa, Ka ko e fakamolemoleʻi kitaua ʻe he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ke kei nofo fesituaʻaki mo ia ʻi he kuata ni, ko hono taimi eni ke fakamolemole ai. Ko e mahuʻinga ia e talanoa ko eni ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. Ko e fakamolemole ke fai atu. Pea fai ki he kaungā pilikimi. Fakamolemoleʻi ho fili ke taʻengata. Ko hono taimi eni. He ʻoku ʻikai te tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻapongipongi. Ko e fakamolemole ʻe fai mei loto. ʻO ʻikai fai fakatuʻutuʻuni pē, pe fai fakafatongia. Ko hotau loto ʻoku pule ʻi heʻetau moʻui. Ko e meʻa ia naʻe tōnounou ai ʻa Pita heʻene fehuʻi kia Sīsū, ko e tuku ke pule ʻa e ʻuhinga ʻi he lea. Ko e moʻui ko eni ʻoku tau kaungā pilikimi ai, ko e kau faʻē ʻa e siasi mo e fonua. ʻE puleʻi ia ʻi he loto ʻoku fonu ʻofa. ʻA e loto ʻoku fonu ʻofa fakaʻotua. Moʻoni pē, lau ʻa Paula, talaʻehai ʻoku fai e ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi. Ko ia ʻa e mahuʻinga ʻo e malanga ʻo e pongipongi ni, ke tau fakaʻilongaʻi makehe ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui fakamolemole. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku ʻikai ngata ʻi he mahuʻinga pē ko ia, kae fai foki ke hulu atu ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he funga kolosi. ʻIo, he ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻo ʻikai toe laungaʻofa. Ka naʻa ne fai ke tau fai foki ke hulu atu. Talamonū atu ki he māhina ni mo hono mahuʻinga, mo e taliui moʻui ʻoku tau fai ki hotau ʻEiki. Pea ke tau maʻu ha taliui Sepitema fiefia mo kelesiʻia foki. Tali pē ʻe Sīsū, ʻoku ʻikai te u pehē kiate koe ʻo tuʻo fitu, ka ʻoku tuʻo fitu liunga ʻaki ʻa e 70. Kaveinga, ko e fika ʻo e fakamolemole, ko e fai ke hulu atu. ʻĒmeni. Folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. 507 ʻo e folofola himi, 507, kātaki ʻo meʻa ke tau himi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu, te ne ʻilo leva ko e Tamai au. ʻOku ava ai pē hoku matapā, ʻe ʻikai tekeʻi ha taha. Haʻu ʻa e fie haʻu, haʻu ʻa e fie haʻu. Tala ki he tonga mo e tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Fānau, ke mou foki mai. ai ha taha ʻoku fie haʻu, te ne maʻu ʻa e Laumālie Toputapu. Ko e fauniteni ʻo e monūʻia, ko e vai moʻui ia. Haʻu ʻa e fie haʻu. Veesi fakaʻosi. Ka ʻi ai ha taha ʻoku fie haʻu, ke mei ʻamanaki ʻe ʻi ai ha tau. Ka ke ka lava ia kuo tō maʻana ʻa e moʻui taʻengata. Haʻu ʻa e fie haʻu, haʻu ʻa e fie haʻu. Tala ki he tonga mo e tokelau, ko e pōpoaki ʻofa ʻa e Tamai. Fānau, ke mou foki mai. Māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻIo, ʻoku māʻoniʻoni ʻa e ʻAfio. ʻIo, ʻoku ke manavaʻofa. Maʻu ki he kelesi. Tuai ki he houhau. Kae maʻu ʻi he ʻaloʻofa, kae maʻu ʻi he fai meesi. Mau fakafetaʻi. Mau loto, mau laumālie. ʻI mau aʻusia ʻa e Sāpate fakakoloa ko ē. Pea fai mo mau akonaki, pea mau folofola. Pea ʻoki kimautolu, ke mau fai ʻa e fakamolemole ʻo hulu atu. Ka ko e fakamolemole ia ʻoku mau feia ʻi ho ʻao. He ko e kakai anga fītaʻa kimautolu ʻi he fonongaʻanga. ʻIkai ke mau loto ke lea mai ha taha kiate kimautolu. Ka ko e folofola ʻo e ʻaho fakakoloa ko ē, kuo ne ʻomi ke sivi ai ʻa e mau fakamolemole, pe ʻoku fēfē e mau fakamolemole. Kuo kakato ʻa e ngāue ia ʻa ho ʻAfio. Naʻa ke feia ʻi he funga kolosi, koeʻuhi ko ho kakai. Ko e toe eni kimautolu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata ka ko e muiaki ki ho ʻAfio. Ke mau lava, ke mau lama homau loto, ke mau fai ʻa e fakamolemole ʻa homau kaungā fononga, mo homau tokoua. Pea ʻoku mau fakamoʻoni ʻe ʻOtua ʻoku faingataʻa. Ko ʻene faingataʻa he ko ʻemau mamaʻo pea mei hoʻo ʻAfio. He kapau te mau ʻunuʻunu atu ke ofi ki hoʻo ʻAfio, te mau lava ke fai ʻa e fakamolemole. Ko e pehē pē ke mau hangē ko Keini, ʻene tāmateʻi ʻa hono tokoua, ko e tupu pē ia mei he ʻikai lava e fakamolemole, pea mamaʻo pea mei hoʻo ʻAfio. Ka ko e pongipongi ni, pea mo hono koloa, kuo toe hunuaki ai ʻa ʻemau ngaahi moʻui, mo e anga ʻemau tauhi lotu ʻoku fai. Ko e kakai kimautolu, ʻoku mau tō vave pē ʻi homau fili. ʻIkai ke mau loto ke laka hake homau tokoua ʻiate kimautolu mo homau kaungā fononga. Ka kuo fai ʻa e akonaki he pongipongi ko eni, pea mo hono folofola. Pea kuo kafotuʻu ai homau loto mo homau laumālie ʻi he tauhi lotu ʻoku mau fai. ʻAloʻofa, ʻe ʻOtua, he ʻoku lahi ange pē ʻa hoʻo kelesi pea mo hoʻo meesi. Taʻofi homau loto, taʻofi ke ope atu ʻa ʻemau fakamolemole, ke lava ke mau ʻofa ki homau tokoua, kae pehē ki homau kaungā muimui, pea mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Ko e tangi ia ʻoku mau fai ki hoʻo ʻAfio, ke ke ʻaloʻofa ki hoʻo siasi. He ʻoku mau kei vaivai mo loto manavahē. ʻE toko ke mau fefakamolemoleʻaki ʻa ʻemau ngaahi ʻulungaanga kovi kotoa pē. Kae lava ke hōifua mai ʻa hoʻo ʻAfio ki he ngāue pea mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Fakafetaʻi ʻo tauhi kuo fai maʻa hoʻo siasi. ʻI laumālie pē ʻa e tamasiʻi ko ʻEtani he ʻotu muli. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e fatongia lotu. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e ongo sētota, ongo faifale, talavou pea mo e finemui mo ʻemau fānau. ʻOi homau loto ʻe ʻOtua, ke mau peke atu ki he fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio, he ko e fakamolemole ia ʻoku taʻengata. ʻOi ke mau nofo maʻu he fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio, he te mau ʻinasi ai ʻi he ʻitāniti ʻa e ʻAfio, pea mo hono lelei. Tāpuaki mai ʻOtua ʻa hoʻo folofola ʻaki ʻa ʻemau moʻui. Tuku ke mau fai ki hoʻo folofola, ka mau mātā meʻa ʻoku feiva e lelei ʻa hoʻo ʻAfio he fononga pea mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Mau fakafetaʻi atu he ʻoku ʻi heni ʻa e siʻi ngaahi fāmili, ko ia ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Siʻi Tēvita Moalae pea mo e taʻu kāfakafa kuo ke ʻomi mai ʻene moʻui. Pea ʻoku ʻi heni ai e ngaahi fāmili, ko ia ko e mahuʻinga ʻo e ʻofa ʻa e ʻAfiona kuo ke fai mai ʻene moʻui. Tāpuaki mai ʻe hoʻo ʻAfio, tuku ke hoko ʻa e koloa folofola ʻo e ʻaho ko eni ke hulu atu ai ʻa e fakamolemole mo e tauhi lotu ʻoku fai. Tāpuekina mai ʻa e folofola ʻaki ʻa hoʻo sētota kae pehē ki hoʻo siasi. Tuku ke mau fononga pea mo e fakamolemole ke hulu atu he fononga ʻoku mau fai. Lava ke mau ʻinasi ʻi he kelesi pea mo e tāpuaki ʻa hoʻo ʻAfio. Tāpuekina ʻaki ʻa siʻemau fānau tutupu. Tāpuekina ʻaki ʻa e fononga pea mo e tauhi lotu ʻoku mau fai. Tāpuaki mai ʻa hoʻo kaunanga kuo māvae pea mo hoʻo folofola. Ke ke fakaʻinasi ʻa ʻene moʻui ʻi he ngaahi tāpuaki fakalangi. Ngaahi fatongia fakaefaʻē ʻi loto fale ʻo e fāmili. Poupou ʻaki fai pea mo e husepāniti, kae pehē ki he fānau pea mo e loto fale ʻoku fai ai e fakahoko fatongia. Tuku ke ope atu ʻa e fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Fai ai honau tākiekina, mo feʻao ai pē, ko ia ko e ngaahi fatongia pea mo e tauhi lotu. Ko ia mai ʻOtua e loto fale, tuku ke kau ʻa langi heʻenau meʻa kotoa pē. Fakakakato ʻa e lotu ʻoku mau fai, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOfa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. koe koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pongipongi ni kuo fai hono lākai. ʻOku fakafofonga atu ʻa e fakamālō ʻa e siasi koeʻuhi ko e folofola kuo fai hono akonekina ʻaki ʻa e siasi, ʻoku mau koloaʻia ai mo e siasi. Kau ki he ʻOtua ke ne tāpuaki ʻa e tuʻutuʻuni. Meʻa mai ʻo feʻiloaki pea mo e malanga. Ko e kakato ē. ʻIo, ko e kakato ia ʻa e ouau malanga pongipongi ʻi he pongipongi Sāpate ko eni ʻo e 17 ʻo Sepitema 2023, ʻi he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Tatakamotonga 3, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Sātisi. Pea ko e fefine malanga ʻo e ʻaho ni ko Fīnau Mafi, mei he faiʻangalotu ko ia Tatakamotonga 2. Pea naʻe lava mai pē pea mo hono ʻalofaki, ʻa ia ko ʻElisiva Lomu, ʻi he kau fefine naʻa nau lau atu ko ia ʻa e lēsoni kosipeli, ʻa ia kae kehe ko e kaungā fononga ia ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni. Kae kehe ko e ngaahi ouau kotoa naʻe toenga naʻe fakahoko pē ia ʻe he faiʻangalotu ni, kau tau maʻa e kolosi ko ia ʻo e potungāue ko eni pea mo e siasi ko ia Sātisi. Ko e faihiva foki ko Hekina Fungalei. Pea ko e kau hiva ni ʻoku nau kei fakatautau atu pē ka ko e lolotonga ni fai e feʻiloaki pea mo e malanga. Ka ʻoku tau fakafetaʻi kotoa, ʻoku kiʻi tokolahi makehe e malanga ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻene kāinga ʻo Tēvita Moala, ko e fai hono lotuʻi hono taʻu 90, kae toki fakahoko ia ki ʻOholei, konga ia hono ua. Pea ʻoku siʻi lava mai e ngaahi kāinga ko eni ʻoku ngali tokolahi ai homau siasi ʻi he efiafi ni. Kae kehe, tau fakamālō lahi ki he Broadcom Broadcasting ʻi he fakamafola makehe ko eni ʻo e hoʻatā ni. Ka ko e ngata e fakahohaʻa mei he ʻapi ko Sātisi, Tatakamotonga 3. Tau toki hoko atu ʻi ʻOholei, ko e konga ia hono ua. Kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, kae hulu atu pē ʻa e ngaahi ʻata ko eni ki he kau ʻaʻahi kotoa pē ʻoku nau lava mai mei Papua New Guinea, pea pehē ki ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea mo ʻAmelika foki, ke mau felōngoaki fakataha ʻi he lotuʻi e taʻu 90 ʻo e tangataʻeiki ni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ko e ʻaho.